Viewers, I know hai lam sukunarong no ani live bo. Tini hai jora kisisa manmani bagai hai norok bai live bo nukjak phaipiu ka norok ani live nai tongkhang keba norok like kaisa ready tei norok ni tini ni tamo saimana musung tei tamo share khaina musung norok kisa bisingtui norok ang bai dadak sidak share khalalai mano. Awan bagai jotono no welcome ani viewers songrong no dakti norok fat comment khaidi tei o live no nai tongkhangke like kaisa runani tapok di. Hello viewers, sabo tong live bo comment khaidi fat norok ni bekhani tam share khainani musung tam sajaknai rok tong omti rok no tui salai mano lam soko norok no ani Tangdok TV ni live bo phung khwchang jorani jotono no kha kaham tei khulumung yapharok. Hello my dear friends song norok ani khorang khnawi de tong na khwnaya dagui tong tamni hingke anoro kisisa net problem bai asuk norok ani khorang no khnawi mayang tongkhona tei sampli rok hamkai clear khe rok danu kisa comment khaibi di norok picture rok poriskar rok nuk tong norok kisa comment khai sanan tapok wajan. Dakti fat phaibi di tamo masa payment biang khalangka dakti fat norok comment norok tam share khainan musung tei tamo sanani musung norok ni bekhani motamot share khaimano. Tam masa bono phane kre tam norok ani live no mane musung ya de